sellistest sõbrannadest, kes on väga huvitatud või kuidagi sees oma meestest, mis mind vahepeal on meist närvi. Ja ma olen ka kirjutanud sellest sõbrannadele. Üks kiri on siis see. See oleks kiri, mis oli päriselt selline kiri, mis ma saatsin. Kirjas sõbrannale. Kallis sõbranna, ma tean, et su poiss on nummi. Sa räägid, kui ta ütleb sulle kallis või valesti peale paneb kummi. Ma saan pilte sellest, kui olete kohvikus või kütate ahju. Tean, et teile ta musimärk ei saatnud ja mul on selle pärast kahju. Kallis sõbranna, oled armunud ja see on mesinädala faas. Sa helistad mulle, kui ta on siga või siis, kui siin valdab ekstaas. Ma tean, et need silmad on maailma kõige ilusamad värvi, aga see, kui palju oma tibust räägid, vaikselt hakkab ajama mind närvi. Ja see, et külla pole tulnud mulle mitu kuud. Sa tahad kaasa võtta oma musi, aga tõeline sõprus tähendab midagi muud. Kallis, ma ei karda sulle kirjutatud asju kõvasti ette lugeda, sest nagu niisamu esinemistel ei käi. Isegi siis, kui tahaksid pugeda. Tegelikult Facebooki ma üldse saadan need kirjad sul täna. Kui aega saad, loe veel enne, kui sõprus kaab ära. Aitäh! Wow.